Bienvenue dans ce guide technique sur le robot Xiaomi. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Aujourd'hui, nous allons aborder un problème fréquent que rencontrent les utilisateurs, votre robot Xiaomi fait un bruit bizarre. Ce bruit peut être causé par divers facteurs, tels que des débris coincés dans les roues ou des pièces usées. Ignorer ce symptôme peut aggraver le problème, entraînant des dommages plus sérieux à votre appareil. Pour cette réparation, vous aurez besoin de quelques outils, un tournevis cruciforme, un tournevis plat, une pince, et éventuellement un lubrifiant pour les pièces mobiles. Assurez-vous d'avoir tout à portée de main avant de commencer. Pour ouvrir le robot en toute sécurité, commencez par retirer les vis qui maintiennent le couvercle supérieur. Utilisez le tournevis cruciforme pour cela. Soyez prudent en retirant le couvercle afin de ne pas endommager les clips en plastique. Une fois le couvercle enlevé, localisez le moteur et les roues. Le bruit étrange provient souvent des roulements des roues. Vérifiez s'il y a des objets coincés ou des débris. Si vous constatez que le roulement est usé, vous devrez le remplacer. Pour l'extraction, dévissez les vis qui maintiennent le moteur en place et déconnectez soigneusement les câbles. N'oubliez pas de noter la position des câbles pour le remontage. Lorsque vous remplacez le roulement, assurez-vous d'appliquer une force modérée pour éviter d'endommager les composants environnants. Une fois que tout est remplacé, reconnectez les câbles et replacez le moteur dans son logement. Avant de refermer le robot, vérifiez que tout fonctionne correctement en allumant l'appareil. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, pensez à nettoyer régulièrement les roues et à vérifier l'état des pièces mobiles. Un entretien préventif assurera le bon fonctionnement de votre robot sur le long terme. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.